Byenveni pour topik konversasyon. Pandan sa bann dernyen zour, se lavenir Air Seychelles ki'n preokip bokou Seselwa. In en size ki gouvernman in met dan lanmen Lasanble pour zot diskit lo la. E in osi demande ki nou annan deba fran vizavi sa size. E zisteman, lo sa laliny, nou lekip Bonzour Sesel, nou'n envit en ansyen CEO, enn ki'n fer plis letan dan son kapasite konman CEO Air Seychelles, Chief Executive sa lakonpannyen. E sa i Msye David Savy ki zwenn nou ozordi bomaten. Bonzour Msye Savy, konman sa va? Bonzour Barbara, byen mersi, e bonzour tou le telespektater e espesyalman sa gran fanmir Air Seychelles. Msye Savy, mon krwar i annan apepre en dizenn lannen, nou kapab dir, depi ki ou'n nepli CEO Air Seychelles, me ou enn ki'n fer plis letan konman CEO sa lakonpannyen, vedir ou'n avek zot dan bon tan e dan move tan, me dabor, rakont nou en pti pe listwar, letan ou ti zwenn sa lakonpannyen, ki ti vreman lobzektif gouvernman ou menm konman sa CEO ki ti pou diriz sa lakonpannyen, vreman ki mannyer ti ete letan ou ti konmanse? OK, mon'n fer 14 an konman Chief Executive Air Seychelles, me mon'n fer apepre 30 an an tou ki mon'n enplike ek Air Seychelles. Mon ti konmans mon karyer konman en pilot. E dan sa 30 an, mon'n fer 14 an konman son Chief Executive. An realite, Air Seychelles in annan en bon pe Chief Executive. I ti konmans petet avek Msye Guy Morel, apre ti annan Msye Maurice Loustau-Lalanne, ti annan Msye Conrad Benoîton, Msye Freddy Kakaria, apre mwan, mon ti vini. Epi apre mwan, mon krwar in annan ankor, ziska la, dan mon 10 an ki mon'n fini ale, apepre sis lezot Chief Executive. Pour get, alor an realite, dan mon 14 an ki mon'n la, dan letan enternasyonal Air Seychelles, mon krwar ozordi nou pe focus lo Air Seychelles enternasyonal, akoz Air Seychelles i annan plizyer diferan business units. Enternasyonal ti ganny kree an Oktob 1983. E i fer apepre 37 an depi ler in kree ziska ozordi. E dan sa 37 an, mon'n fer apepre 40% sa letan ki of Chief Executive of Air Seychelles. Mon ti vini an 97, pa par en volonte, me par, si ou le, en sirkonstans. An 97, mwan, mon ti konmans mon karyer aktyelman ek Air Seychelles an 80, zis apre 81, konman en zenn pilot ki ti'n fek tournen. E mon enn bann premye pilot Seselwa. Avan ti annan zis etranze pilot Sesel. E ler mwan mon ti tournen an 80, sorti mon training, mon ti konmans avek, si ou le, Minister Lagrikiltir, nou ti fer sirveyans maritim, lapes. E ti annan en lot pilot, ti annan de lezot pilot, ti annan Msye David Plowes, ki ti en naturalized Seselwa, e Captain Jackson. E ti annan bann lezot manrmay ki pa ti ankor al fer zot training, ki ti pe join. An 81, ti annan latak mersener, le 25 Novanm. Epi, an 82, ti annan en problenm, en letan enstabilite akoz nou ti annan rebelyon osi. E sa enn bann rezon Air Seychelles International ti ganny kree, e mon a eksplike akoz. Mon'n konmans fly ek Air Seychelles an lafen 81, ansanm ek Captain Jackson, nou de premye Seselwa pour fer laliny Praslin, akoz bann pilot etranze ki ti la, zot ti'n per e zot ti pe rod plis larzan, ki zot ti apel danger money, pour zot kontinyen fly Sesel. E Msye Guy Morel, sa lepok, ki ti ansarz, ki ti chairman Air Seychelles, i pa ti kontan sa threat ki ou pou bezwen pey mwan plis si ou le nou kontinyen fly. Alors, Captain Jackson ek mwan, nou ti ganny segonde kot Air Wing, si ou le, sa lepok, ki ti pour fly bann Islander, akoz nou ti pe fly Defender ki ti osi Islander. Alors, mwan, mon karyer i konmans an apepre 80, 81 avek Air Seychelles. Sorti apre sa bann domestic flying, i annan lezot ki'n zwenn, me nou ti pe fly pour militer an menm tan, akoz mon ti en manm militer, mon ti en zofisye dan militer. Mon ti join, mon ti ganny demande pour join board Air Seychelles an 86. Akoz an 83, apre latak mersener an 81 e rebelyon 82, touris ti kolaps, larive touris ti konmans kolaps Sesel. Akoz bann airlines, bann gran airlines in konmans kit Sesel, ale. E gouvernman in konmans trouv li dan en problenm enorm akoz ti napa ase reveni pour gouvernman, espesyalman dan sa bann lannen konmansman 80, ti annan bann gro problenm, gro lenvestisman sosyal dan lakaz, ledikasyon, e ti annan bann plan konblaz, etcetera, ki gouvernman ti bezwen rod larzan pour fer sa funding. E etan ki tourism in ti pe kolaps, gouvernman alepok, Msye Guy Morel e Prezidan René, ti deside, etan ki napa airlines pour anmenn touris Sesel, akoz zot ti'n abandonn Sesel akoz enstabilite, zot in demande, zot in dir, be nou bezwen al rod touris nou menm. E la, Air Seychelles ti ganny manda pour konmans international operations. Avan, Sesel, nou ti annan ground handling, ki ti en lakonpannyen ki apel Aviation Seychelles ki ti fer li. E ti annan cargo, byensir, domestic. E la, Air Seychelles in ganny manda al konmans international operations. E sa ti konmans an Oktob 83 avek en lease, en charter, en avyon British Caledonian pandan en an. An 84, zot ti sanze, zot ti lease en avyon avek Martinair. Epi pli tar, apre Martinair, zot in al aste, zot in lease en avyon Air France, en Airbus 300, B4, pour plizyer lannen. E apre sa, zot ti al aste de avyon deza servi, Boeing 707 Super Q, ziska ler nou ganny nou premye 767-200 an 89, ki ti fer rikord, ki ti fly sorti Lanmerik direk lo Sesel. Mwan, mon karyer in konmans, mon, si ou le, pilot inisyalman. Apre nou'n pas lo, mon'n al lo board an 86. E mon'n la ek Air Seychelles ziska mon'n kite an Fevriye, egzakteman 10 an sa mwan, an 2011. Alors, ler Air Seychelles, dan sa bann lannen konmansman, Air Seychelles in perdi en kantite larzan. Dan preske tou son parkour, Air Seychelles, laplipar lannen, in perdi larzan e gouvernman in bezwen met larzan. Ou ti demann mwan akoz, se gouvernman in santi ki, annou konpran en keksoz avek Sesel konman en pei. E sa i enportan pour dimoun konpran. Se Air Seychelles ti ganny kree akoz en bezwen, nou pa ti pe ganny touris. Touris pe kolaps, bann airlines ti ale. E dan sa letan, Msye Morel e Prezidan René ti dir, "Air Seychelles is going to be the insurance policy of our tourism industry." I diferan. I pa parey neseserman kreasyon bann lezot airline pour lemonn, i pa menm vokasyon. E sa tourism, parey nou konnen, nou tou nou pey lasirans nou loto, ouswa nou lakaz, ouswa nou asir nou bato. Akoz an ka i annan en bezwen, nou kapab servi sa lasirans pour nou kapab ganny ranbourse. Pour lavyasyon i diferan. An ka napa bann lezot airlines, nou fer sir nou anmenn touris isi Sesel, ki, si ou le, i backbone nou lekonomi. Alors, e ler ou pey lasirans, ou peye, ou peye, me lenportans se konbyen premium ou pare pour peye pour gard sa lakonpannyen. E dan parkour Air Seychelles, depi 83 ziska la ozordi, plizyer fwa in arive ki in annan lenstans kot ti annan en lapel pour ferm Air Seychelles International, akoz i annan lannen ki gouvernman in bezwen vin rescue Air Seychelles e in kout bokou larzan. Me largiman sa bann decision makers an 83 ziska ozordi, i ankor egzakteman menm largiman. OK? Se nou zil, nou Sesel, annou realiz en keksoz. Unique by a thousand miles. Savedir, landrwa pli lezot pei obor nou, i 1,000 miles away. Nou, sa ki apel geographically disadvantaged konman en pei Sesel. Wi, nou en zoli pei. Bokou dimoun i le vin kot nou. Me selman, pran en map, gete kot Sesel i ete. Pei pli pros avek nou, se Somali. OK? En failed state. Northwest. Dan sid, Madagascar, en pei ki an detres enorm e pa lwen pour vin pli pir ankor. Zis obor li, Mozambique, e la nou'n war ki ISIS in rantre e nor pei preske fermen akoz in vin en failed state. Pli dan nor de Somali, dan pei ki obor nou, en lot failed state, Yemen. Nou antoure avek en landrwa problenm. Nou konn problenm pirasi. OK. Maldiv i diferan. Maldiv i annan 1.2 bilyon dimoun, lanmenm la obor li, 1 and a half hours flying pour li tap ladan. Maurice i meyer ki nou dan sans ki i annan La Réunion pour tap ladan konman en marse, nou, nou napa. Alors, lavyasyon pour Sesel i bokou, bokou pli enportan ki pour bokou lezot pei. Nou pa kapab sot lo en tren, nou pa kapab sot lo en boat ferry ki pou pran zis 1 erdtan, 2 erdtan, parey bokou pei i fer pour ariv obor son neighbour. Nou, nou antoure, malerezman, par bokou failed states, e nou napa bann gran pei ris obor nou pour nou tap ladan. Alors, se rezon ki Air Seychelles International in ganny kree, e largiman sa moman la, i parey la. Akoz si nou napa sa, nou dan lanmen etranze. Vwala. Alor, pour retourn lo mon parkour, mon'n grandi dan Air Seychelles, mon'n lo board, mon'n vin en trainer examiner. E ler an 97 ki chairman, Msye Freddy Kakaria, ti deside resign, kit Air Seychelles, Air Seychelles ti trouv li san en CEO. E etan ki mon ti direkter loperasyon Air Seychelles, savedir mon ti ansarz tou flight crew, pilot, cabin crew, engineering, ground handling. Zot ti demann mwan konman sa senior most direkter Seselwa dan lakonpannyen, si mon enterese pour vin CEO, e mon repons ti non. Akoz mwan, mon first love sete flying, e mon ti enstrikter, mon ti train lezot pilot, e mon ti kontan sa kote travay. E zot ti dir mwan, be ok, si ou kapab fer li pour 3 mwan ziska ler nou rod en lot dimoun. Mon dir li, ok, mon a fer li pour en maksimum 3 mwan. Me sa lepok, mon chairman Air Seychelles ti Msye Weber. E mwan, mon ti, si ou le, en caretaker managing director ziska ler zot rod en lot dimoun. Me pour en rezon ou en lot, finalman, mon'n la pour 14 an. E mon kapab dir ou, i sa travay petet pli dir dan mon lavi ki mon'n war, e ki'n demann enorm sakrifis, e in pran bokou mon lenerzi. Me mon'n fer li akoz, enn, mon realize si ti napa en dimoun pour fer li, Air Seychelles ti pou dan problenm. Me 14 an i long pour en CEO. Lavi en CEO airline, normalman, i pa plis ki 36 mwan, ouswa 3 an. E nou'n war, depi ler mon'n ale, 10 an, nou'n ganny, bon, krwar sis CEO. E an 2004, an 2011, konmansman 2011, mon'n ale. I fer 10 an sa mwan, egzakteman. Be akoz ou ti kite? Mon ti kite akoz mon ti annan gran dezagreman avek mon shareholder, gouvernman, prensipalman kot Minister Finans. Akoz ti annan endividi kot Minister Finans ki, pour mwan, pa ti krwar dan Air Seychelles e ti pe micromanage Air Seychelles, pe micromanage mon board, e menm mon bann desizyon ki management, pa zis mwan, me management Air Seychelles ti pran. E rezon sa ki'n arive, mon retras en pe, ler mon'n rantre Air Seychelles, 97 Air Seychelles ti'n fait. OK? Mon 97, 97, ler Air Seychelles ti'n basically fait, i ti dwa bokou larzan. I ti dwa SEYPEC milyon dolar. OK, i ti dwa leasing company milyon dolar. I ti'n fek pran retourn en 757 Boeing, in pran en 767-300 ki pran bokou plis pasaze. Son bann kou ti tre o. E ti annan bokou sirkonstans ki ti fer. E mon ti lo board Air Seychelles sa lepok. Mon konn son zistwar. E i pa ti neseserman lafot management Air Seychelles ek son CEO. Son CEO, parey mwan, in pas en kantite martir. Ti Msye Kakaria. Ti lafot lekel? Ben, ti annan sirkonstans, ti annan konpetisyon. British Airways, Air France ti pe fly 747 isi pour fer konpetisyon kont sa bann dimoun lo Lerop, ti tough. OK? E menm avan Msye Kakaria, son bann predeseser, Msye Benoiton, Msye Lalanne, laplipar lannen ki zot in la, mon krwar, zis dan letan Msye Benoiton, petet in annan en lannen ou swa de ki fer profi, avan sa Air Seychelles zanmen fer profi. Ler mon vini an 97, nou'n fer pert, mwan osi mon'n fer pert premye lannen. Me apre 98, pour 10 an apre sa, nou'n fer profi toulezan. Premye pert nou fer, ler mwan mon'n la CEO, apre 97 ki ler mon ti'n vini, premye lannen, mon'n rantre dan komansman lannen, dan Fevriye, lannen ti'n komans depi Zanvye. An 2007, Desanm 2007, nou ganny en aksidan in ariv nou Paris, kot nou avyon ti ganny tape. E avyon ti bezwen koup an de pour aranze. E ler ou annan zis de avyon pour fer bann long larout, ou perdi avyon pour 4, 5 mwan, me petet menm plis. Nou ti bezwen al lwe bann lezot avyon. E lwe avyon i ser. Nou ti pran, mon krwar, Polish Lot Airlines, Air France, bann diferan avyon nou ti gannyen pour kapab soutenir nou larout lo Paris. E sa ti kout nou plis. Nou ti perdi plis ki 12 milyon ero pour nou kapab repar sa avyon e lwe bann lezot avyon pour kapab see us through sa peryod ziska ler nou avyon in rearanze e nou revin an servis. Me petet sa larzan ki ou ti'n fer profi, E vwala. Alor, an 97, gouvernman ti deside pey fuel bill Air Seychelles, pey en pe lease, apre ti reste en det ki zot pa ti kapab peye, ki ler mwan mon'n vini, nou ti bezwen fer profi pour repey sa bann det. Alor, nou'n repey en pe sa det. E nou ti'n menm akimil en pe larzan an 2007, ziska ler nou ganny sa lensidan. Ler nou fer sa, nou perdi sa kantite depans an 2008, nou bezwen servi tou sa larzan ki nou ti annan, ki ti reste, nou ti bezwen servi. Lasirans ti pey nou apepre 5.5 milyon dolar pour repar avyon. Me lasirans pa pey ou pour bann lezot konsekans, domaz. Alors, 2008 in mal komanse. Mon ti ale anver gouvernman, Minister Finans. Sa i vedir larzan profi ki ti annan, ki ti'n akimile, ou'n bezwen pey tou sa bann det pour repar avyon, pey sa bann freight, sa bann kou ti pe lwe. Absoliman. Tou sa bann depans. E ti reste en pe larzan, akoz nou ti reschedule en pe bann peyman ki nou ti bezwen fer avek nou bann partner, parey Air France, et cetera, ki ti konpran nou sitiasyon. Me mon ti al tap laport gouvernman an 2008. E malerezman pour nou Air Seychelles, 2008 i lannen economic reform. Economic reform kot nou ti devalye, e ki tou pei, roupi ti sorti 5 roupi, 5 roupi 50 ou 5 roupi, preske 6 roupi, pour al tonm 15 roupi. E nou ti ede plis, an 2004, Emirates ti komans fly Sesel ansanm ek Qatar Airways. E ler nou'n al kot gouvernman, nou'n dir Minister Finans, natirelman, zot pa'n bidzete pour donn larzan Air Seychelles, zot in dir nou, non, nou pa pou kapab ed ou. E la, en keksoz, dezyenm fwa ki konsiderasyon pour ferm Air Seychelles in ganny souleve. Mon dir, mon krwar i enportan, se petet keksoz ki zanmen mon'n dir, e mon pa'n partaz avek bokou dimoun, me ozordi, dan sa sitiasyon ki Air Seychelles i ete, mon ti a kontan nou, parey nou dir an Angle, nou draw lo leksperyans lepase, ki ou fer dan en problenm etan ki la. Akoz mon krwar nou tou dan sa pei, laplipar de nou, petet i annan leksepsyon, pa le war demise Air Seychelles, depar Air Seychelles International, pour plizyer rezon ki mon'n tous lo la deza. Mon ganny apele par Sef Deta sa lepok e i dir mwan ki i annan en problenm, ki Air Seychelles pe demann larzan gouvernman, akoz pour bann rezon ki mon'n eksplike, sa ensidan ki nou annan. E anba sa IMF reform, gouvernman pa pou kapab pret larzan ouswa donn larzan Air Seychelles. Akoz enn bann kondisyon IMF, e IMF in highlight se ki Air Seychelles International i en risk e nou devret ferm Air Seychelles International. Sa ti dapre sa ki zot ti pe raporte sa? Ki Minister Finans, ki PS Finans sa lepok. Eski ti vre menm sa oubyen? Well, mwan mon krwar, e pa premye fwa, an 2008, IMF ti vin vizit pei toulezan, toule 2 zan, e mwan mon ti'n deza ganny bann meeting ek IMF avan, kot zot ti'n vin diskit en pe lo Air Seychelles, sa ki nou pe fer. Nou ti'n enpresyonnen ki Air Seychelles ti pe tenir son delo, pe dan sans ki i ti pe flote. Me toultan zot in highlight ki gouvernman, IMF i fer en keksoz, i highlight bann risk e i kont ki gouvernman i envestir dan en national airline, i dir ou ki en national airline i pa absoliman neseser. Me sa bann dimoun, plizyer fwa mon'n eksplik zot akoz Air Seychelles International i neseser pour en pei parey Sesel ki baz li preske, mon krwar, 70% son reveni foreign exchange i sorti dan touris. Ok? E ler Sef Deta i dir mwan, se vwala rekomandasyon e ki mon panse. Pour dir ou laverite, mon ti ankoler. E mon ti ankoler ki menm sa konversasyon in souleve akoz nou'n war nou dan en sitiasyon avan 2007, 2008, kot gouvernman ti annan en Vision 2017, e ki nou, Air Seychelles, nou ti ganny demande, e sa ti ganny pase par Cabinet of Ministers. Sa, mon krwar sa lepok ti annan National Economic Council, ki Air Seychelles i agrandi son laflot pour arive an 2017, ki ti 10 an an avans, nou ariv nef avyon, nou anvol lo kontinan Lafrik, Lerop, Lazi, e nou menm devret konsider Australasia. E ki fodre nou ranplas nou bann 767s avek bann avyon pli modern e pli nef. Akoz an 2004, Air Seychelles, Sesel ti deside pour al towards en liberalized air access policy. Pa en open skies policy, en liberalized air access policy. Zot ti donn drwa bann lakonpannyen parey Emirates, Qatar, e Etihad osi ti dir zot pour vini. Ok? E zot, vwala, zot donn mwan sa direktiv, apre zot apel mwan pour dir mwan, ouswa pour dir nou, Air Seychelles, annou ferm Air Seychelles International. Mon ti ankoler. Vreman, mon ti ankoler e mon ti dezapwente. E mon ti fer mon dezapwentman konnen. E pour dir ou onnet, mon ti resign sa lepok. Ou ti resign an 2008, en? An 2008, ler mon ti ganny dir sa. Ok? E petet osi, mon ti'n fer ase letan. E mon ti dezapwente akoz avek sa fanmir Air Seychelles, nou ti'n turn around Air Seychelles in 97, e nou ti'n fer profi depi 98 ziska lafen 2007. E pour dir, zot dir ou expand, fer sa, apre i dir ou fermen, akoz IMF in rekomann sa. E mon ti ganny dir en keksoz ki mwan mon pa ti krwar neseserman ladan, ki IMF ti dir ki si nou pa ferm Air Seychelles International, pou napa economic reform backed by IMF. Mon'n ale, mon'n fer mon resers, e mon'n war bokou pei kot ti annan economic reform, ki IMF in kontinyen back ek zot national airline. E finalman, se ou souvrennte, se ou konman en pei ki Ki pou defann li. Ki pou defann li. OK? E mon ti annan track record, profitabilite Air Seychelles, tou sa lannen, ki zanmen nou'n pran 1 dolar ouswa 1 roupi ek gouvernman. O kontrer, nou ti pe anmenn larzan dan lekonomi. E se la, sa largiman ki mon'n fer an 2008, OK? Ki mon'n fer gouvernman a lepok, son sef deta realize ki lenportans Air Seychelles International i annan dan lekonomi Sesel. La, ozordi nou pe demande, fermen, pa fermen. Reel kestyon, e mon krwar nou drwa sa a tou pep Sesel, tou Seselwa, pour fer sa deba, sa konprenezon ki Air Seychelles International i anmennen pour sa pei. Mon dezapwente pour ekout serten largiman lo plato isi SBC e bann raportaz ki mon'n nobou vwar. Mon pa'n prezan pour tou. OK, mon pa'n ekout tou. Akoz nou devret ferm Air Seychelles International. Chairman Air Seychelles in dir en kestyon, in fer nou konnen ki an 2019, ki ti en lannen plito normal pour Air Seychelles, Air Seychelles ti anmenn 41 000 viziter Sesel. E dapre Labank Santral, sa 41 000 viziter Sesel in anmenn dan lekonomi anviron 63 milyon dolar. OK? Annou pa get Air Seychelles dan mon letan, annou get Air Seychelles ozordi. 63 milyon dolar dan nou lekonomi, i sa larzan ki sa 41 000 viziter in anmennen, avek en par marse Air Seychelles zis 11%. Dan mon lepok, par marse Air Seychelles ti ziska 70% avan bann larantre Emirates ek Qatar ek Etihad. OK? Menm avek 11%, i pe anmenn ou 63 milyon ero, dolar, pardon. Dimoun a dir, e mon'n tann zot pe fer sa largiman, well, si Air Seychelles i arete, bann lezot lakonpannyen pou anmenn sa. Mon dir zot, non. E mon eksplik zot akoz non. Akoz Air Seychelles, ozordi, in re-engineer li. In konmanse an 2018, 2019, avek larive NEO, etcetera. Ozordi i pe servi trwa marse prensipal, Maurice, Lafrik di Sid ek Lenn. Napa bann lezot airline, napa, Air Mauritius nepli, pa pe vin isi, South African Airways pa pe vin isi, e Air India ouswa bann Jet Air, bann lezot airlines pa pe vin isi. E napa garanti, e mwan mon preske sir, si Air Seychelles i sorti lo sa bann larout, ou pa pou war bann frekans ki Air Seychelles i fer lo sa bann larout pe vin Sesel. Annou assume dan sa 41 000, OK, zis lanmwatye pou vini. Akoz en touris sorti Sid Afrik, i pa pou al pas par Letiopi ek Nairobi pour li vin Sesel. Sa bann ki bezwen vini akoz zot annan en lakaz Eden Island, ouswa zot bezwen vin medikal, ou Seselwa i bezwen ale, i a pase. E sa 41 milyon, i pa enkli Seselwa rezidan, en. Savedir, dizon nou perdi 50% sa marse. E mwan, mon krwar nou pou perdi plis. Mwan, mon krwar nou pou perdi 60, 70% sa marse. Menm 50% sa marse, i fer ki i reste ou 32 milyon, 31.5 milyon dolar ki pou disparet dan nou lekonomi si Air Seychelles International i ale. Alor, se en biznes, ou annan reveni, ou annan kou. Nou pe focus lo zis sa kou ki Air Seychelles pe kout nou pour tenir li. Annou get en pe vreman ki sa valer azoute ki Air Seychelles pe anmennen dan nou lekonomi. Be petet, Msye Savy, largiman la se ki sa ta det ki Air Seychelles i annan, menm sa bann reveni ki zot pou fer par lannen, pou pran bokou lannen pou kapab restabiliz li. Dan sa ka petet, zot pe mazin tandans lespri se ferm sa laliny enternasyonal. Ki mannyer ou mazinen, oubyen ki meyer fason ou mazinen nou kapab kit Air Seychelles e rekiper tou sa bann det? Well, det in fer, det i la, ou ferm Air Seychelles, det pa pe disparet. O kontrer, ler ou ferm Air Seychelles International, ou pe al akimil plis det. Ki mannyer sa? Well, nou'n tann bann spesyalis Air Seychelles ki vin eksplike, zot in siny kontra pour de avyon neo ki nef. Si zot kas sa kontra, zot bezwen pey 19, 19, 19 milyon dolar pour sorti dan sa lagreman. Aprezan, sa i pa zis sa. Mwan mon konnen, ler ou rann en avyon, ou bezwen lo maintenance, al met li an eta ki'n agree lo kontra. Sa i ankor plizyer milyon dolar. OK? I annan Air Seychelles, i annan ankor bokou lezot kontra in sinyen avek bann lezot suppliers, maintenance suppliers, et cetera. I pe al kas kontra. Mwan, personnelman, dan mon leksperyans, zanmen mon'n war bann kontra Air Seychelles. Depi ler mon'n ale, mon pa okouran bann kontra ki Air Seychelles i annan. E i pou kout adisyonelman, epi i annan redundancy staff ki pou bezwen ganny fer. Ler ou met redundancy staff, rann avyon, kas tou sa bann kontra, ou pe koz ou, dan mon estimasyon konservatif, 22 a 25 milyon dolar. Ou pou al azout li lo sa 70 milyon dolar, e ou pou azout li lo sa lot 14 milyon dolar ki Air Seychelles i annan. Ou pe stack up la. Pe akimile. Pour mwan, si ti mon desizyon, OK, i annan trwa keksoz mon pou bezwen fer. Enn, mon bezwen fer sir ki Air Seychelles i restructure optimally. E mwan, mon'n ekout bann prezantasyon ki sa bann dimoun Air Seychelles in fer lo medya, ek sa bann diskisyon. E tan ki mon ankor annan, mon resaman mon'n kit SCA konman son chairman apre 9 an, dan lannen pase, an Avril. Mon okouran serten keksoz ki ou ekoute, ki mon krwar Air Seychelles i an bonn vwa pour son restructuring ki in fer. Sa bann dimoun ki zot in met la aprezan, sa nouvo management, i kapab fer li. I annan bokou sa bann dimoun ki mon'n formen, ki mon'n travay avek, e mon konn zot kapasite, mon Seselwa. E la, I think the worst of the storm pour Air Seychelles, annou met COVID apar. COVID, tou airline dan lemonn ozordi in faid. Tou airline i faid ozordi. Air Seychelles i pa en eksepsyon. Tou airline i annan det ozordi. OK? Me mwan ki mon pe tourn lo mon largiman, parey mon ti pe fer an 2000, ki mon'n fer an 2008. Apre mon'n fer ankor an 2010, mon vin lo 2010 pli tar, ou ti demann mwan akoz mon ti kite. OK? Ki serten dimoun pa ti le ekout sa largiman ki Air Seychelles i kontribye plis dan lekonomi. La, ler mon pe koz ou an 2019, OK, Air Seychelles in kontribye 63 milyon. Zot pou dir les bann lezot airline vini. Nou'n deza pas ladan. Nou'n kree Air Seychelles an 83 akoz bann lezot airline i ale. Ler ou ferm ou enternasyonal, dan en fason, ou pe dir babay en pti morso souvrennte. Akoz Air Seychelles i en zil ki geographically disadvantaged, ki bezwen annan sa airline pour kapab degaz li, akoz mon a dir ou enn fwa, en keksoz ki kler, ler ou'n ferm ou laliny enternasyonal, ou pa kapab zis dir nou pou rekomans li koumsa, i pou kout ou de dizenn de milyon dolar pour rekomans ou international airline. Dimoun i bliy vit, an 2011, apepre 7 mwan, 8 mwan apre ki mon'n kite, zot ti ferm Air Seychelles International, zot ti rann bann 767. E apre konbyen in kout nou pour Etihad ler in vini pour rekomanse? Nou'n war kot sa bann dizenn de milyon dolar in ale pour soutenir Air Seychelles apre. Be, Msye Savy, petet nou retourn, ou ti kite an 2010, en? E, well, mon ti kite an Fevriye 2011, me mon ti, an 2008 mon ti resign, zot pa'n aksepte mon resignation. Mon kalme ler mon ti kapab convince zot ki nou pa pou ferm, zot pa pou ferm Air Seychelles International. Akoz mwan mon ti dir, si zot pou ferm International, avan zot pou fer okenn staff redundant, mwan premye dimoun ale. Ok? E i pa ti about me, it was about the company. Ok? Mon dakor, mon reste. Malerezman, 2008, nou ganny sa gran depans. Mon al ver gouvernman pour demann larzan, zot in dir mwan non akoz IMF program, o kontrer, zot le fermen. An 2009, pri fuel, an 2008, nou perdi 3.7 milyon ero. Ok? Akoz rezilta, nou ti pou'n fer gro profi sa lannen si nou pa ti'n ganny sa rezilta. An 2009, pri fuel i mont 140 dolar en barik. Ok? Tou le, ti annan meltdown, economic meltdown an 2009. Tou bann airline perdi larzan. Nou'n perdi 5.4 milyon dolar. E tan ki nou napa bokou rezerv, e nou ti'n servi laplipar nou rezerv ki nou ti'n akimile depi 98 ziska 2008, ziska ler nou ganny sa lensidan, sa aksidan. E deplis, nou ti pe fer konpetisyon, fierce competition ant Emirates avek Qatar Airways ek bann lezot airline. Ok? Mon ti bezwen al kot mon, nou ti bezwen al kot nou propriyeter, gouvernman Sesel, ki e kof pei, i Minister Finans, pour dir, silvouple, vwala, donn nou en pe pour sa insurance policy. Be zot ti'n telman, zot ti'n ganny 10 an profi avan, zot ti telman abitye pa donn en sel dolar Air Seychelles, o kontrer, Air Seychelles ti pe kontribye enormeman, i ti en sok pour zot. E petet mon konpran zot pozisyon. Zot pou dir, a, be, annou koup sa depans. Annou fini Air Seychelles International. La, apre 2009, zot ti konmans odit lo odit, kritik Air Seychelles, a non, ou devret fer sa larout, ou pa devret fer sa larout, ou devret pey sa, ou pa devret annan sa joint venture avek Air France, annou reget ladan, annou renegosye. E nou, ler zot kontinyen ouver, liberalize policy. Napa en dimoun i kapab Superman, si ou le, en CEO, ou met li la pour kapab fer konpetisyon avek Emirates, Qatar, Etihad, sa bann laliny parey Ethiopian Airlines, menm Kenya Airways, akoz sa bann gro Gulf carriers la. Si nou koz sibvansyon gouvernman, asistans gouvernman, zot pa pe ganny dizenn milyon dolar, zot pe ganny bilyon dolar. E nou, Air Seychelles, nou ti pe ganny zero. O kontrer, zot ti pe dir nou fermen. Ki nou'n fer? Nou'n al rod biznes en lot landrwa. Nou'n re-engineer, parey nou'n demann Air Seychelles la, re-engineer. Nou'n al konmans bann charter operations. Be si ou le, apre ki ou'n ale, si ou le, i annan bokou dimoun ki ankor pe point finger, pe dir, si Air Seychelles i dan sa difikilte ozordi, se gras a ou menm, Kaptenn Savy, ou'n mal zer Air Seychelles, ti letan lese fer, petet rann kont pa'n vreman en keksoz pour ou. Well, i annan bokou, bokou ki'n, mon kapab dir, kadas ou. Ki ou annan pour dir lo la? Well, mon kontan ou demann mwan sa kestyon akoz i fer 10 an. OK? I fer 120 mwan depi ler mon'n ale Air Seychelles, an Fevriye 2011. Mon'n la 14 an. Dan sa 14 an, nou'n fer profi 11 an. Pa mwan, i lekip Air Seychelles. Nou'n fer pert pandan 3 an dan komansman e 2 an kot pri fuel ti 140 dolar, 140 dolar en barik. E sa lannen nou ti pey 43 milyon dolar, ero zis pour fuel. Nou'n fer pert 5.4 milyon dolar, ero sa lannen. E an 2008, nou ti fer pert 3.7 milyon ero akoz aksidan avyon. Tou lezot lannen. Ler mon ti rantre konman Chief Executive an 97, nou ti annan accumulated debts of 21 milyon ero. Ler mon kite an 2011, nou ti annan accumulated debts of apepre 11 milyon ero. Savedir nou'n kontribye net 10 milyon ero. OK? Si zot le ziz mwan lo sa performans, mon pa krwar in annan okenn lezot CEO ki'n ed son lekip Air Seychelles delivre sa. Lesefer, etcetera. Ti annan odit lo Air Seychelles. Air Seychelles ti ganny trouve dan larezyon e Lafrik, sa airline ki ansanm ek bann airlines parey Ethiopian Airlines, ki annan en unit cost pli ba partou dan tou nou rezyon. OK? Ler zot ouver Sesel, zot met, i ti en zafer David ek Goliath kont Emirates ek Qatar. Zot pa ti kapab ekspekte Air Seychelles kapab fer fas ek sa konpetisyon. E wi, akoz nou'n fer profi, petet en bon pe profi ant 98 ek 2004, ziska ler Emirates ek Qatar in vini. Akoz nou ti annan preske 60, 70% marse. Ler ou anmenn sa bann Goliath devan nou, nou'n bezwen rod biznes en lot landrwa. Ki biznes nou'n al fer? Nou'n konmans lwe nou bann avyon, fer charters. Nou, par egzanp, nou ti annan charter Falklands, kout de fwa par semenn. Enn bann larout pli long dan lemonn, nou sorti Langleter atraver Ascension Island ziska Falklands dan sid. Fer sa de fwa par semenn. Sa anmenn bokou larzan pour Air Seychelles. Nou pran larzan ki nou fer laba, nou pey, nou fer sibvansyon lo nou bann larout Lerop. Nou ti'n ganny en lot gro charter, de flight par semenn, sorti Maputo. Nou flight ti al Sid Afrik, sorti la ti pou fer Joburg, Maputo, Maputo, Lisbonne, de fwa par semenn. Ankor, vreman en kantite larzan pour Sesel. Nou ti bezwen al rod biznes ki pa tradisyonnelman biznes touris e ki bokou ti kritike Sesel. A, zot pa dan biznes, zot pa devret anmenn solda Angle Falklands, zot devret pe anmenn touris Sesel, al Lasin, al Lostrali, al etcetera. Ekout, i parey en peser, ou al kot i annan pwason, OK, ou al kot i annan biznes pour fer. Me ti annan dimoun ki ti kont, e Minister Finans, an 2010, ti kont sa bann biznes. I ti kont sa larout Falklands osi, Maputo? Konpletman, akoz konman mon'n ale, zot ti'n fermen. Konman mon'n ale, zot in ferm, zot in cancel. Savedir si ti napa lenterferans, sa Falklands ti pa ankor la, sa bann larout Maputo ti pa ankor la. Well, ou konnen, nou ti tender sa. It's a government tender, UK Ministry of Defence tender. Akoz Air Seychelles ti ganny swazir. Ki petet mon kapab fer rapel dimoun, Air Seychelles i sa laliny konpanyi aeryen ki pli eksperyanse dan lemonn, 767 Extended Range Operations par lao lanmer. Akoz se, parey nou dir, nou 1,000 miles from okenn, ozordi ler ou airport i bloke Mahé, ou bezwen al 2 zerdtan edmi Maurice, ouswa 2 zerdtan 20 minit Maurice, ouswa Tananarive, etcetera, ek sa gro avyon. E nou, nou ti annan sa leksperyans, nou ti'n oper 767s pour preske 20 an, 25 an. E nou bann konpetiter pa ti kapab match nou pri. Akoz nou unit cost ti telman ba. E nou ti pe ganny bann international tenders an preferans lo bann lezot lakonpannyen, menm bann lakonpannyen Eropeen. Langleter ti a prefere pran en lakonpannyen Eropeen, be in deside pran nou akoz nou safety record ti 100%. Zanmen nou ti'n ganny en lensidan grav. I annan plizyer kriter ki nou ti bezwen meet, e nou ti meet tou sa la. E Air Seychelles ti annan en very bright future avek charter operations. Ki nou'n war resaman dan restructuring Air Seychelles? Zot pe fer charter Israel. Air Seychelles in fer charter pour anmenn cricketers sorti Lafrik di Sid pour anmenn zot Pakistan. Air Seychelles ti pe rod biznes pour ganny larzan, akoz napa ase larzan pour fer lo bann larout Sesel. Ler ou annan airline, ou bezwen les sa management airline manage son airline. I pa la pour micromanage li. Parey zot in sey micromanage Air Seychelles, ler in konmans 2008, 2009, 2010, ziska ler Ki arive an 2010, lafen 2010, gouvernman i enform mwan ki parent ministry Air Seychelles pou nepli Minister Transpor, i pou vin minister, anba Minister Finans. Finans. E la, mon ti'n realize se ki Air Seychelles pe al pran en lapant, zot pe met presyon pour mwan pour cancel Falklands, pour renegosye ouswa cancel sa joint venture avek Air France ki ti la depi 15 an, menm avan ki mon ti la. E sel fason nou ti kapab lager lo Lerop, se annan en strong hub parey Paris Charles de Gaulle, en strong partner parey Air France, akoz 45% tou dimoun ki ti vwayaz viziter lo flight joint venture Air France, ki ti senk fwa par semenn, parfwa sis fwa par semenn, ti sorti an deor Lafrans. Akoz nou, nou al Paris, nou kapab ramas zis bann dimoun dan sa rezyon Paris. Nou bezwen en feeder airline. Alor, zot ti pe touy tou bann sours reveni, zot ti anvi nou touy tou bann sours reveni kot Air Seychelles. E mon ti konnen ki sa i pou touy Air Seychelles. Alor, mon ti resign ankor en fwa, aktyelman an Septanm 2010. Zot in demann mwan, non, silvouple, annou koze, annou renegosye, renegosye. E apre, mwan, an Fevriye 2011, i ti'n ariv en nivo, mon ti nepli kapab tenir. Mon ti'n fer 14 an. E mon ti ale. Kaptenn Savizou, i annan, mon annan, mon pou pran en text avek en call, e apre mon annan lot kestyon ki mon anvi demann avan ou ale, en. Yes. I annan, ou'n dekrir petet Emirates, Etihad, Qatar konman bann gro zean. Eski ou krwar zot larive ki'n fer en pe downfall Air Seychelles? E apre mon annan dimoun ki dir, akoz Air Seychelles, i petet son size cargo i pa that capacity, alors, lefet ki annan freight Sid Afrik ek Dubai, akoz nou pa eksplwat sa larout lo cargo capacity? Eski ou krwar i pou ede? OK. Alors, cargo, nou ti get li, Air Seychelles. A lepok, nou ti afret en avyon sorti cargo Kenya, nou. En avyon Larisi, en Antonov, i ti pran cargo Kenya, ti vin Sesel. Apre, nou ti pran Sesel, nou ti al Mayotte. E nou ti fer larzan lo la. Nou problenm Sesel, se ki napa bokou cargo export sorti isi, apard ki en pe pwason. OK. Nou annan bokou cargo ki pe rantre Sesel. Olye ki sorti. Now, ler nou deside pran 787, 787 ti annan en gran kapasite cargo. OK? E sa cargo aktyelman, i dan bann annual reports la ki i ti montre kantite cargo nou ti pe fer, nou ti pe fer bonpe larzan lo cargo Air Seychelles, ziska ler mon ti ale 2011. Me ler ou pran bann pti avyon, parey bann pti avyon neo ki fer zis rezyonal, ou napa bann pallet pour kapab met cargo ladan. Sa bann pti avyon i pa palletized. Alors, ou kapab pran zis bann pti pake, plito bann pti koli. Ou ti demann mwan en kestyon taler lo latransparans, lo akizasyon, et cetera. Petet lo laissez-faire osi, zot dir lo laissez-faire. La devan ou, ou a war bann annual reports Air Seychelles. Tou le lannen, nou ti fer sorti annual reports ki nou ti donn tou trade partners. Ladan, i tou bann sif depi ziska konbyen mwan konman Chief Executive larzan mon ti gannyen par mwan. OK? Nou'n fer sa pour sa lepok. Mwan, mon'n fer sa, nou management, nou'n fer sa pour sa lepok ki mon'n la. Plis ki transparans ki sa, mon panse, depi ler mon'n ale, pour dir ou laverite, mon pa ankor war en annual report Air Seychelles. OK? I demann sa kestyon. Laissez-faire, ekout, mwan, mon pa pou kapab pronons mwan lo sa ki zot in fer apre ki mon'n ale. Sel keksoz mon bezwen ziz mwan lo sa ki ou tande, ki mon tande, ki Air Seychelles in perdi 100 milyon, 200 milyon, tan, et cetera, tan larzan in fer sa, be sa pa'n arive dan sa 14 an pandan ki mwan ek mon tim Air Seychelles ti la. Alors, se a zot pour zize. I fasil pour montre ledwa dimoun. OK. Kaptenn, sa vin lot kestyon, petet bann interviews ki mon'n gannyen avek enn de bann dimoun ki'n lo avyon ansanm ek ou. I annan ki dir se ou ki responsab, ou'n vann Air Seychelles avek Etihad pour 20 milyon, ti ou nide pour al fer sa lagreman avek Etihad, e vwala kot nou'n tonm dan sa pli gro pyez Air Seychelles. Ki mannyer in pas sa bann lagreman? Ou le eksplik nou lekel ki ti al negosye, eski ou ti dan sa tim, Petet donn en pe laklerte lo sa lagreman ki ti la. Ler mon ti ale an Fevriye 2011, mon pa ti an bon term avek Minister Finans, prensipalman son Principal Secretary Finans sa lepok. Akoz ler mon'n ale, zot in fer pran tou sa bann desizyon ki'n koul Air Seychelles. OK? Sorry pour dir, sa bann desizyon cancel charters, cancel joint venture Air France, rann bann 767, in fer Air Seychelles plonbe. Dan lafen 2011, Air Seychelles i ti'n fini faid. Sef Deta, Prezidan Michel, i call mwan. I dir, "Kaptenn Savy, nou dan en problenm. Air Seychelles, si nou pa met tan milyon dan Air Seychelles, Air Seychelles International pou bezwen fermen." E mon vire, mon ti vire, mon ti dir li, "I'm sorry, I was right and you were wrong." OK, i dir, "Ki nou bezwen fer?" Mon dir, "Prezidan, in tro tar. Zot in fini rann avyon." Zot ti fermen Air Seychelles International an 2011. Dimoun in bliye, Air Seychelles International ti fermen ver lafen 2011. Ler zot ti rann bann 767, zot ti cancel Falklands, zot ti cancel Mozambique, zot ti cancel Paris, joint venture ek Air France. An lafen 2011, Prezidan i dir mwan ki nou fer, mon dir, swa i fermen, swa ou met larzan ladan. I dir, "Nou napa larzan." Minister Finans i dir mwan, "Nou napa larzan pour met ladan." Ler mon dir, "Be, ou bezwen rod en dimoun ki annan larzan pour met ladan." Prezidan i dir, i ava koz avek UAE. Lanmenm la kot UAE i agree pour asiste Air Seychelles. Sa lepok, i demann mwan si mon kapab, li in fer sa desizyon, Head of State to Crown Prince, OK? Si mon kapab asiste Minis Transpor sa lepok, akoz mon ti'n bouz kot Chairmanship Air Seychelles, SCA, pour entrodwir li avek bann dimoun ki mon ti'n deza, akoz mon ti'n deza an negosyasyon avek bann lezot lakonpannyen bilateral ant Air Seychelles ek sa, zot ti nou kliyan pour ground handling, et cetera. E mon ti akonpanny Minis Morgan pour al Abu Dhabi, mon ti entrodwir li avek plizyer dimoun ki la. Enn mon koleg ki ti MD Air Mauritius avan, Msye Poonoosamy, ki mon koleg, ki ozordi lo mon board pour en lot lakonpannyen, ki ti pe travay la, i ti ansarz International Affairs. E la, diskisyon ti ganny fer ant Chairman Air Seychelles a lepok, Minis Morgan, e Etihad. Mwan, mon ti al konman en advisor. Zanmen mon'n kapab pran, pa mwan ki'n pran desizyon, pa mwan ki'n siny kontra. Zot, mon konsey, zot in demann mon konsey, mon'n donn zot konsey, bokou konsey, i annan zot in adopte, i annan konsey ki zot pa'n adopte. Mon'n attend serten meeting, board meeting Air Seychelles laba konman en observer. Mon ti napa drwa partisip dan sa bann meeting akoz mon pa ti en direkter. E ti annan en konfli akoz mon ti en regilater kot SCAA. I annan keksoz ki mon'n war drol. OK? Par egzanp, ler zot in deklar profi dan bann lannen apre, e mon konnen ti enposib, akoz mon ti konnen ki zot load factor, mon ti konnen konbyen pasaze zot pe anmennen, ou pa kapab fer profi ler avyon i preske vid. OK? E mon ti konnen zot pa pou kapab fer avyon lo Lerop, pour fer fas ek Emirates ek Qatar. E ler mon'n soulev sa, zot in ekout mwan, me desizyon ti pour bann board members, et cetera. Me pour dir ki mwan ki'n fer lagreman ek Etihad, mwan ki'n al sinyen, mwan ki'n al negosye, i en mansonz. En mansonz total. Mwan, ki mon ti anvi war konman en Seselwa, se ki Air Seychelles i kontinyen viv, ki son leker i kontinyen bate. E ziska ozordi, sa i ankor la. Eski dan sa ka ou krwar fermtir enternasyonal pour en benefis oubyen pour en pert pour Sesel? Parey mon'n eksplik ou, i pou en pert enorm lo plizyer rezon. Bann rezon ki i pou en pert enorm, se ki ozordi Air Seychelles, e mon ti a kontan, mon ti ava annan sa loportinite pou asiz, etan en eksper lavyasyon, e nou napa bokou eksper lavyasyon Sesel, dan son lansanm loperasyon ki mon domenn e zestyon ekonomik airline. Ok? I en pe, nou pe demann bann dimoun pou debat sa dan Lasanble Nasyonal, ki mon krwar ti en bon lide, akoz nou donn Seselwa en sans apersi pou ekout en pe tou dimoun. Be in ler la, parey Prezidan Ramkalawan in dir, pou fer tou dimoun ki kapab anmenn en solisyon, diskite e anmenn zot lekspertiz. E se sa ki nou pe fer la ozordi. Mwan, mon konvenki, mon ti a kontan asiz lo en plato ek sa bann dimoun e mon a demontre avek zot ki si zot ferm Air Seychelles International, lo en pwen ekonomik, i en fot grav, ekonomik grav. Dezyenmman, stratezik pou souvrennte nou pei, pou annan nou national airline, si nou perdi li enternasyonal, i en fot grav. Kote emosyon, bann dimoun, etsetera, sa i personnel, nou konman Seselwa, i fer mal pou war nou bann frer ek ser sa, me dan tou biznes, i arive. E mon konvenki, mon plis ki 100% konvenki ki ferm Air Seychelles International pou kout nou pli ser ki nou pou gard li. Akoz mon annan tou konfyans dan sa lekip Air Seychelles ki la ek son management pou kapab turn around sa airline. Me gouvernman Sesel i bezwen desid en keksoz. Ok? I bezwen deside konbyen lasirans i bezwen peye toulezan pou kapab fer sir i gard sa lasirans enternasyonal de souvrennte e pou fer fas ek bann gro lakonpannyen ki pe vin isi. Akoz zour Air Seychelles i ale la, nou perdi en bon pe marse. E dezyenmman, nou perdi nou lendepandans, akoz sa bann airline i a kapab sarz sa ki zot anvi. Si zot pa kontan ou demen, ki pou arive demen? E i ti pros, en lager dan Gulf ant Iran ek Saudi Arabia ki ti pou izol sa landrwa. Lekel touris Lerop ki pou le pas par Doha, Dubai ou Abu Dhabi pou vin Sesel, ler i annan en konfli laba ki son avyon i ganny zet ater? Ki ti pou arive? La, ou annan ou de pti avyon, tou nou bann pilot, nou bann enzenyer, in train osi lo Airbus 330. Ou switch sa avyon pour Airbus 330, ou fly Lerop dan en mwan, de mwan. Akoz ozordi, ou konnen Air Seychelles ki son valer, Air Seychelles son valer, son bann larout. Ok? Son traffic rights ki annan. Annou pa zet sa. Me petet pour nou terminen, nou letan pe fini, en dernyen kestyon, Kaptenn Savy. Ki pli bon business model la nou kapab vin avek pour petet refer Air Seychelles? Nou konnen pa pou fer profi deswit akoz sa ta det ki annan, me zis pour li kapab, konmdir koze, tenir son lekor, pa met presyon lo gouvernman. Ki mannyer nou kapab revwar sa business model pour Air Seychelles? Well, mon krwar nou, enternasyonal sirtou. Mon krwar nou'n tann sa lekip Air Seychelles, mon krwar zot in fini figure out sa model, e mon dakor ek sa model ki zot anvi fer. Zot annan bann regional routes, akoz sa avyon i kapab fly 6 erdtan around here. Ou tous depi Izrael, dan nor, ki preske dan Lerop, ziska Lazi, etsetera. I annan bokou loportinite. Apre, fodre les zot aret fer lenterferans dan Air Seychelles, les Air Seychelles devlop son business plan. Mon pou revin lo en kestyon ou'n demann mwan, nou pa'n ganny sans akoz vreman 40 minit i pa ase. Konnen sa bann zafer akizasyon e defamasyon ki nou fer lo dimoun. E akoz, pour mwan, i osi en rezon politik. Akoz ou konnen, Msye Albert René ti mon boper, alors mon toultan vin en target politik. Mwan, mon'n prouv mon lekor avek nou lekip Air Seychelles pandan 14 an, nou'n fer 11 an profi. E tou sa bann kont i odite par bann international firms e ki'n fer sa. E pour dir ki ti annan menm alegasyon koripsyon lo mwan, e en politisyen ki ozordi dan gouvernman ti debout devan ICCS, ler i ti dan Lalyans Seselwa, i ti fer akizasyon koripsyon kont Air Seychelles e kont mwan. Mon'n anmenn li ankour, mon'n ganny mon case. Ok? E i pa gou ler ou sey asasin karakter ek lentegrite en dimoun, zis par fann rimer e dir bann keksoz. Baz zot lo bann fe. Me la, sa i pa enportan. David Savy pa enportan. Mwan, mon annan 60 an, mon pansyoner preske. Mon pe fer mon bann lezot biznes an deor lavyasyon isi Sesel. Nou la pour fer sir ki sa pei i gard sa ki pe anmennen, sa lekonomi ki pe fer stimilasyon la. I pa rantre direkteman, sa 63 milyon dolar la, i rantre, i larzan ki Central Bank in dir in rantre. I al dan pos taxi driver, excursion, craft, et cetera. I menm pa sa pri sa tiket avyon dan sa 63 milyon, sa in pey deor. I menm pa akomodasyon ki'n pey deor. I dan bann guest houses, i dan bann restoran, i dan bann tou sa bann chain ki dimoun i gannyen, dimoun ki vann legim, ki touris i aste. I sa. E si nou krwar an ferman Air Seychelles, nou pou kontinyen ganny sa 63 milyon. I parey dan ou lakaz, wi, ou kapab save, pa pey delo. Tenny elektrisite, ou pou koup, ou koup, me ou pou viv dan sa lakaz. E pa krwar ki bann lezot international airlines pou vin sofgard ou pou fer sir ou kontinyen sa biznes. Annou anmenn bann spesyalis, napa zis mwan, i annan Msye Conrad Benoîton, i annan Msye Maurice Lalanne, OK? Msye Kakaya, petet nou kapab ganny li lo Skype. Malerezman, Msye Morel, Guy Morel in desede. I annan bann Chief Financial Officer Seselwa ki'n servi lo Air Seychelles. I annan Msye Bill Jackson ki'n la depi preske komansman. I ankor la, i annan 91 an, me i ankor la. I kapab kontribye. I annan Madanm Lecanner ki ti mon CFO kot Air Seychelles, i kapab kontribye. I annan Msye Jacquelin Dugasse ki ti CFO anba Msye Benoîton kot Air Seychelles, i kapab kontribye. I annan bann lezot dimoun, i annan Msye Gary Albert ki ti enterim en CEO, i kapab kontribye. Annou anmenn sa bann spesyalis devan bann dimoun Minister Finans e annou demontre ki Air Seychelles i fer. Pour konklir, mwan, senserman, e mon pa pe fer sa pour fer kontan dimoun, mon krwar i annan en tim kosto kot Air Seychelles. I annan lekspertiz. Annou pa zet sa, parey dir, throw the baby out with the water. Nou kapab fer li e ferm Air Seychelles, mon garanti ou, pou kout nou pli ser ki gard Air Seychelles. Ki ferm li plito. Yes. OK, Kaptenn Savy, mon pou dir ou mersi pour vini ozordi bomaten pour eklersi bonpe keksoz pour nou dan Bonzour Sesel. E mon byen kontan ou bann lopinyon fran ki ou'n pase vizavi pour ou pozisyon Air Seychelles, bann letan ki ou'n la. E ki mannyer ou ti ava kontan petet vwar li, e osi ou'n, parey ou'n dir, ou'n met laklerte lo danze e osi bann merit garde e osi kit Air Seychelles, sirtou lo laliny enternasyonal. Mersi. Mon espere ki ou lide ava ganny, petet ganny servi dan bann deba ki pou annan. E mon swete ki, parey ou pe dir, keksoz ava termin byen ant gouvernman e Air Seychelles. Mersi e pas en bon lazournen. Mersi, Barbara.